Һорау: намаз укығанда һарымһаҡ ашарға ярамай тиҙәр. Уны ашаһаң көн тәүлегенә еҫе сыға. Ашағы килә бит. Шул дөрөҫмө, юҡмы, беләһе килә ине. Беренсенән, ҡәрҙәштәр, әгәр дини белем тураһында нимәлер һорайбыҙ икән, теге ошолай итеп әйтәләр, тиҙәр дигән һүҙҙәр бик үк дөрөҫ түгел. Һораһаҡ, шундай аят бар микән, хәҙис бар микән? Әгәр хәҙис булһа, көслө микән ул тип һорау дөрөҫөрәк. Һуған менән һарымһаҡҡа килгәндә, бер нисә хәҙистә уларҙы Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, ашағандан һуң мәсеткә килмәгеҙ. Намаҙ ҡылмағыҙ тиелмәгән, унда мәсеткә килмәгеҙ тиелгән. Шулай уҡ хәҙистең береһендә әйтелгән фәльяҡғуд фи бәйтиһи, өйөндә ултырһын тиелгән бит инде. Быны ишеткәс, сәхәбәләр һарымһаҡ һуған хәрәм ҡылынды тип уйлағандар. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям аңлатҡан, ул хәрәм ҡылынманы. Ләкин тигән, мана мин кешеләр менән һөйләшәм. Унаҗиннәс. Шулай уҡ әйтелгән, мана Җибрил, Ябраил фәрештә килә бит инде Пәйғәмбәрбеҙгә саллаллаху алейһи ва саллям. Фәрештәләр ти кешеләргә оҡшамаған нәмәләрҙе лә яратмайҙар. Мана кеше шул һуған, һарымһаҡ еҫен яратмай бит инде. Шулай уҡ фәрештәләр сәхәбәләргә тегеней шундай китергәндәр икән үҫемлектәр. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям үҙе ашамаған. Уларҙың береһенә әйткән: «Кулу, әммә әнтум фәкулу». Һеҙ ашағыҙ. Ҡыҫҡаһы, әгәр был хәдистәрҙе ҡарап сыҡһаҡ, унда һарымһаҡ һәм һуған харам тигән мәғәнә сыҡмай. Юҡ, улар хәләл, ашарға була. Хатта бер хәдистә әйтелгән: кем аслыҡ я башҡа сәбәптән уны ашаған икән, мәсеткә килмәһен тип әйтелә бит инде бит. Мына, тимәк, аслыҡ булһа йәки башҡа берәй сәбәп булһа, бәлки кемдер дауаланалыр шул һарымһаҡ һуған менән. Шул мәсеткә килмәһен тиелә бит инде. Ҡыҫҡаһы, һарымһаҡ менән һуғанды ашау өсөн мына шундай шарттар бар. Беренсенән, әгәр ашаған икән, мәсеткә килмәһен. Шулай уҡ бер хәдистә әйтелгән, уны бешерһен, теге фәльюмитһә табхан, уны бешереп, теге еҫен юҡ итһен тиелгән. Йә, мана әгәр ашаған икән, еҫе сыға, еҫен бөтөрә ала, мәҫәлән, ниндәйҙер ысул ҡулланып, әгәр еҫен бөтөрә ала икән, ул мәсеткә килә ала. Ләкин еҫе сығып торғанда мәсеткә килергә тейеш түгел. Шулай ҡыҫҡаса һарымһаҡ һуған тураһында.